Хьайолча везар, хьайолчун дукха везар. Дала тхо къахетаме волалу. Тхоай устаз везар, тхоай устаза дезар лолахь Ӏа тхона. Я АллахӀ, тхоай устаза дайшал тешал лолахь Ӏа тхона. Я АллахӀ, вӀаший дукха дезар лолахь Ӏа тхона. ВӀаший дайшал тешал лолахь Ӏа тхона, я АллахӀ. Бусалба нах безар, бусалба наха дезар лолахь Ӏа тхона, я АллахӀ. Хьа гӀаларий духьа, хьа езача цӀера духьа, веза воккха вола Эла. Камаьрша вола АллахӀ. Кераста балех тхо хьалхадита. Амин. Дина цамагарех тхо хьалхадита. Пасикъ наьха зуламех тхо лорадела. Амин. Мунапикъ наьха зуламех тхо лорадела. Амин. АллахӀ. Хьо раьза хургволча волча хӀамах тхо лорадела. Хьо раьза хургволча волча хӀаман тӀа тхо нийсдела. Хьайх нийсбаьраш тхо нийсдела, къахетаме вола. Хьайх тувлабаьрех тхо лорадела. Хьайх дикадаьрех тхо дела. Хьай диках, тхоай устаза диках тхо ма даха Ӏа, я АллахӀ. Тхоай устаза Ӏалашдергдола тоаба тхо дунен а ахирата а. Я АллахӀ, Везан Даьла, тха даьша, тха ноаноша гешт де. Тха даьша, тха ноаноша хьай къахетам бела. Я АллахӀ, Веза воккха вола Эла, тха вежарашта, тха йижарашта гешт дела. Тха вежарашта, тха йижарашта хьай къахетам бела. Даьла Элчано гӀайгӀа дехаргдар дош Мухьаммад пайхамара умматана гешт дела. Тхона гешт дела, тхо декъала дела, я АллахӀ. Хьа гӀаларий духьа, хьа езача цӀера духьа, я АллахӀ. Тха вайнараш декъала вела. Тха дийна бараш динах нийсбела. Тха вайнараш балех вар балех ваккхалахь. Ӏашва вар Ӏашва ваккхалахь. Балех Ӏашва воацар мулке деррига совваккхалахь. Къахетаме вола АллахӀ. Хьай шорта хила болаш бола къахетам царех тоабела, царна тхона гешт дела, я АллахӀ. Къахетаме вола АллахӀ, духаргдоацаш тӀехьа дала, хадардоацаш иман дала. Тха иманаш совдахала. Тха иманаш, тха ийнигаташ тоадела. Къахетаме вола АллахӀ, иман дала. Иман лораде сабар дала. Я АллахӀ, Веза воккха вола Эла. Тха дахар топанца де, кхалхар иманца де. Иманах духаргдолча хӀамах лорадела тхо, я АллахӀ. Къахетаме вола АллахӀ, тха сагӀа къоабалде. Къахетаме вола АллахӀ, тха сагӀа къоабалде. Я АллахӀ, Веза Даьла, тхона тӀабаха бала юхатохаргболаш, тхо даькъала хургдолаш тха сагӀа къоабалде, я АллахӀ. Тха ламаз къоабалде, тха марха къоабалде, тха Ӏамалаш къоабалде. Оаха мел лелаву хӀама хьай духьа дела. Хьай духьа мел доацар тхога дӀакъоастаде. Оаха мел лелаву хӀама беркат дела, бакъахьа даккха. Я АллахӀ, Везан Даьла, де дезар да хьаькъал, кхетам балахь тхона. Де дезар да сабар, иман далахь тхона. Тха иман совдахалахь, я АллахӀ. Хьа гӀаларий духьа, дагадолча, дагадоацача дика кхеделахь тхо. Дагадолча, дагадоацача вонах тхо хьалхадита. Хьай шорта хила бола къахетам даим тхона тӀехьа латтабелахь. Хьа сий долаш бола къахетам къоастабелахь тхо, я АллахӀ. Камаьрша вола АллахӀ. Тхона тӀабоагӀа бала юхадолахь. Тхо балех хьалхадита. Тхона бала сагото тӀа ма йийта. Балех саготонах хьалхадита тхо, я АллахӀ. Моцал балех, ун балех, лазар балех хьалхадита тхо, я АллахӀ. Кераста балех хьалхадита тхо, я АллахӀ. Миха балех, цӀера балех, хин балех, лай балех хьалхадита тхо. Къахетаме вола АллахӀ. Хьайгара боагӀаш бус болча балех тхо хьалхадита, я АллахӀ. Тхо декъала дела. Тхона гешт дела, я АллахӀ. Къахетаме ва хьо. Хьа къахетамга сатувс. Хьа къахетамга дог доаккх. Хьа гӀаларий духьа тхо мел Ӏаьса да. Тхо мел лазар дале, къахетаме АллахӀ ва хьо. Тха дехарий дош да Ӏа, я АллахӀ. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. اللهم صل على محمد. بحرمة